Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mehefin 10:20. Si darllen cwbl adnodau o lyfr y barnwyr pennod 3 ar 10. Roedd dyn o'r enw Manoa o lwyth Dan yn byw yn Sora. Doedd gwraig Manoa ddim yn gallu cael plant. Un diwrnod, dyma angel yr arglwydd yn rhoi neges iddi. Dy fod ti wedi methu cael plant hyd yn hyn, ti'n mynd i feichiogi a byddai'n cael mab. A dwi'n neidio i ddiwedd y bennod, cafodd gwraig Manoa fab, a dyma hi'n rhoi'r enw Samson iddo. Tyfodd y plentyn, a dyma'r arglwydd yn ei fendithio. A dwi'n defnyddio'r cymal 9 adnod 24 yn y bennod, fel testyn, a'i enw ef oedd Samson. Wel, fe ysbrydolodd y stori yma feirdd a cherddorion yn ei hamser. Wedi darllen mi ysgrifennodd Milton gerdd fawr. Mi roddodd fod i oratorio gan handel, a cyfansoddi opera wnaeth Camille Saint-Saëns o'i darllen. Ac fe wyddom i bobl y ffilmiau, weld ei gwerth fel stori fyddai'n denu bobl i'w gweld ar y sgrin. Chwedl Hebraeg yw i mewn ambell un. Mae gan bob cenedl storiau mei cewri, a hon yw chwedl yr Hebrewyr. Atlas yw yn chwedloniaeth Groeg, y cawr oedd yn dal y byd ar ei sgwyddau. Cosbodd hyn mae'n debyg am iddo feiddio codi mewn gwrthryfel yn erbyn Zeus, prif dduw o groegwyr. Ac yna Hercules, un arall o fawrion chwedlau Groeg, dyn anferth o gryf a dewr iawn. Pan yn faban yn ei gryd, fe dagodd 2 sarth fawr, un ym mhob llaw. Ac mae'n unig yng Nghymru yn chwedlau am gewri ac am ddynion cryf, nerthol a fi, bendigeidfran efallai. Hanes un a ddaeth yn farnwr yn Israel yw hwn. Barnwyr. Wel nawr, peneithiad llwyth oeddynt yn arwen y bobl adeg rhyfel a heddwch. Yn arbennig rhyfelwyr, milwyr oeddynt yn hytrach na barnwyr yn ein hystyr ni heddiw i'r gair hwnnw. Dyma rai ohonyn nhw, Othniel, y barnwr cyntaf, trwy'r rhyfel yn gwaredu'r bobl o law brenin Mesopotamia. Deborah a Barak, y Cananeaid wedi caethiwo'r bobl a hwythau'n ei hachub, hanes gweidlyd yw hwn. Gideon, galw ef i ryfelan erbyn y Midaniaid, ac i arwain y bobl i ymladd i derfynu gormes pobl Midian arnynt. Milwyr a rhyfelwyr cadarn oedd rhain i gyd. Cyfnod caled, rhyfelga ryff oedd ei cyfnod. I'r dyddiau hyn roedd Samson yn perthyn. Y mwyaf nerthol o'r holl farnwyr yma. Mae sôn amdano yn llanc ifanc yn mynnu gwraig o blith y Philistiaid. Yw'r rieni geisio ganddo ei briodi un o'i cenedl hwyn i fynnau. Ar ei daith i geisio'r ferch yn wraig iddo, daeth llew i'w gyfarfod, ac adroddir iddo ladd y llew a'i ddwylo yn unig. O'r holl farnwyr a fi yn Israel, stori y dyn hwn yw'r mwyaf adnabyddus. Ei enw ef oedd Samson. A chyrra'i stori ef ac aron aros am ychydig gan nodi ryw bethau am ei stori. Stori nerth mawr yw hi. Mae hyn yn ddigon amlwg. Ac rwy'n cyfeirio at y nerth mawr oedd yn perthyn i Samson, ni'n defnyddio'r dywediad mor gryf a Samson yn dyn ni. Doedd yna ddim i'w gymharu â nerth Samson yn y dydd. Roedd llu Philistia wedi dod i Jwda i ddal Samson ei hen elyn. Pan glywodd gwir Jwda am hyn, roedd arnynt ofn i lyd y Philistiaid ddisgyn arnynt, ac yn hytrach nag i hynny ddigwydd, eithant at Samson ei hunain. Gwelodd Samson ei hofn, a bodlonodd iddynt ei rwymo a 2 raff newydd. Yna eithant ag ef at y Philistiaid, bloeddiodd rheini llawenydd o'i weld. A'i weld yn rhwym, ond cyn gynted ag y gwelodd Samson hwy, torodd yr haffau, gan ryddhau ei hunan mor hawdd a dim. Mae'n debyg y cafodd afel ar gen asyn, ac aladdodd â hi 1000 o filwyr, a gwasgaru llu Philistia i bob cyfeiriad. A dyna'r stori amdano yn Gaza, un o ddinasoedd mawr y Philistiaid. Wedi ddod gyrraedd ac i'r trigolion ei weld yma gynllwynio i'w ladd yn y plygain. Ond cododd Samson o'r tŷ lle arosau am hanner nos,
A phan oedd yn mynd allan o'r ddinas, y maflodd yn rysau porth y ddinas ac yn y ddau bost, ac aeth ymaith a hwynt ynghyd ar bar, ac ei gosododd ar ei sgwyddau, ac ei dig o'i fyny ben y bryn. Yr oedd cryfder y gŵr yma'n anhygoel. A ffordd bynnag yr edrychwch chi ar y stori nerth mawr yw hi. Welodd neb y fath nerth eriod o'r blaen, a doedd y bobl ddim yn deall y fath nerth. O feddwl rhyw ychydig fel yna, meddyliais fod yna rhyw stori debyg iawn i hon yn cael ei ysgrifennu yn ein gwlad am byd ninnau heddi hefyd, stori y nerth a'r grym mawr. Pwy welodd y fath allu ag aberthyn i'r oes atomig a niwclear yma? Pan byddwn yn mynd ar fy ngwyliau stiniog bob haf, mi byddwn yn mynd heibio atomfa traws fynydd, ac roedd honno'n cynhyrchu nerth aruthrol. Digon i oleuo un lamp ym mob cartref trwy Bryden, medden nhw. Fel pobl dyddiau Samson, prym a dyn yn gallu amgyffred y fath beth. Na nid hen stori mae hon, stori fodern iawn yw hi. Ac mae bygythiad rhyfel niwclear yn fyw iawn yn dyddiau ni, a phobl beryglus iawn a'i bys uwch ben y botwm. Power politics. Y disgrifiad o brif wledydd y byd yw the great powers. Oes y nerth mawr, oes y gallia'r grym mewn hoes ni. Stori nerth mawr yw stori Samson, a'n stori ninnau hefyd. Ond trawn yn ôl i edrych ar stori Samson a gwelwn yn yr aile, mae stori am nerth ddall ydyw. Nerth ddall. Yr oedd gelynion Solomon, y Philistiaid, yn sicr fod yna rhyw gyfrinach i'r nerth mawr y gan Samson, a gwelsa na fyddai modd ei goncro heb wybod cyfrinach ei gryfder. Bu Delilah wrthi'n hir yn ceisio dod i wybod y gyfrinach, ac o'r diwedd fel lwyddodd i'w chael gan Samson. Pe deillid fi, siafo fe'n dwe, pe deillid fi, yna ciliau fy nerth oddi wrthif, ac y gwanychwn ac y byddwn fel gŵr arall. A tra roedd Samson yn gysgu, torodd Delilah i wallt a'i farf. Wedi hynny, mater bach oedd i'r Philistiaid ei ddal. Y Philistiaid a'i daliasant ef, ac adynasant ei lygau def. Yna gosodwyd ef i falu gwenith yn y carchar, yn ddall, wedi rwymo y gwneud y gwaith hwnnw. Stori nerth dall yw stori, yr stori yma yn llyfr y barnwyr. Beth am heddiw? Beth am nerth mawr heddiw? Ofnaf mae nerth ddall sydd heddiw hefyd. Nerth nad oes ganddo lygaid i roi cyfeiriad iddo. Does dim o'i le ar y nerthoedd y galluodd aeth i ddwylo dyn, yr hyn a wneir gennym gyda hwy sy'n ein damnio. Enghraifft syml yw awyren, ond i dwi'n ardderchog. Dath yr pell yn agos, cario lythyrau a chafarchion, a'n gwell fyth mae'n cario y flying doctor. A sawl gwaith y defnyddiwyd hofrennydd i achub ac i symud bobl yn gyflym i ysbytau. Ond, defnyddiwyd y peiriant nerthol i gludo marwolaeth hefyd. Ei llwyth o fomiau dieflig, darllineb wrth y lliw. Pwer atomig a niwclear. Dyma rhywbeth gyda gallu aruthrol i ysgafnhau ag arbed, ond fe wyddom am y defnydd melltigedig a wnaed dyn ohono hefyd. Dyn heb lygaid, fel y Samson gynt, yn pere fod y nerth hwn yn troi y nerth dall. Un beth dwi byth yn ddeall yw'r holl wariant ar y space program. Y space program. O ac wrth feddwl am hynny, des i ar draws can gan Lucia Trent, dan y teitl The First Concern. The First Concern. Your rice bowl is empty, little brother. Your hands are blue from the cold. Your face is a map of terror and pain, as old as mankind is old. Men launch their miracles, little brother. They send their rockets up. But should it not be their first concern to fill your empty cup? Men try to reach the moon, little brother, to lasso outer space. But would they not come closer to God if they wiped the pain from your face? Oes, mae nerth heddiw, ond nerth ddall ydyw. Samson wrth olwyn y felyn yn ddall yn troi yn ei unfan. Ofna fe bod yn ddameg ond dyddiau ni. Bydd o geiriau gwenallt, y capten a'r criw yn feddw ar llong yn tîn droi yn y niwl. O arwain ein llong wrth mysig yn ôl un o borthladdoedd diw.
Ond ofn y trydydd peth sydd arna i. Stori nerth, dynnodd y tŷ am ei ben yw'r stori Samson. Bydd Samson wrthi'n troi y felin am amser. Tyfodd ei wallt a'i farf ychydig yn ôl. Yna, gaethon ni'r bledd, ac wedi cael pob math o rialtwch beth sydd ar ôl i'w diddori. Maen nhw'n cofio am Samson. Elwch am Samson i berin i chwerthin. Mae bachgen yn ei arwen i fewn cynt allu 10 dyn ddim ei arwen. A Samson a ddywedodd wrth y llanc oedd yn ymaflyd yn ei lawef. Gollwng, gad i mi gael gafel ar y colofnau, mae y tŷ yn sefyll arnynt. Ac wedi gafel, cododd Samson ei olygon i fyny a dywedodd, o arglwydd i o'r, cofia fi at holwg, a nertha fi yn unig y waith hon. A chydag un ymdrech fawr symudodd y colofnau a syrthiodd y tŷ. Stori nerth dynnodd y tŷ am ei ben i fi. Dwi'n gweddio nad hyn fydd ein stori ni heddiw. Na fydd yr hen stori yn cael ei hailadrodd. Gobeithio'n bod ddigon doeth i'w wrando a dysgu. Ond os na wrandawn, nid oes dim arall i'w ddisgwyl, a mae digon o arwyddion yn rybuddio. Rybuddion o dywed yr arglwydd Iesu y deiant. Yn Lyc, pennod 21, adnod 25, mae'r adnod yma. Ar y ddeiar bydd gwledydd mewn cynnwrf, a ddim yn gwybod beth i'w wneud. Pan glywaf am yr hyn sy'n digwydd yn Wcrain a Phalestina, dwi'n poeni'n ofnadwy am ein byd, ac yn cael ofn. Pa fath fyd fydd ar ôl un wirion bach i? Grandwch yr eiriau George Bernard Shaw. Nid wyf yn Gristion, mwy na gydoedd Peilat yn Gristion. Ond, parod wyf i gyfaddef, na welaf un ffordd allan o dreen i'r byd. Oedd i eithir y ffordd a ddangosau ei ewyllus ef i ni. Ymosod ar sylfaeni y tŷ na'r Samson gyda'i nerth ddall. Ond nid dyna'r stori o hyd. Rydym yn adeiladu'n hardd yn y ganrif hon, ond mae'n sylfaeni yn gwegian. Eggshell finish, masgel wy, bo'r hwydd i'w ei chwalu. Ofna fe'n bod yn byw mewn cyfnod na rydd sylw i'r sylfaeni. A nerth dall yn ein byd heddiw yn bygwth tynnu'r tŷ am ein pennau, a dinistrio byd cyfan, does ond un peth yn aros i ni. Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi. Craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. Llechiw na fy nghraig yr oesoedd, deia diliw, deia tân, a phan chwalo'r greadigaeth, craig yr oesoedd fydd fy nghan. Pan fod creigiau'r byd yn rhwygo dan hyferthwyr farn a ddaw, stormydd creulon na nain curo, cedyrn fyrdd o'm cilch mewn braw, craig yr oesoedd ddeilbryd hynny, yn y dyfroedd, yn y tân, draw ar gefnfor tragwyddoldeb, craig yr oesoedd fydd fy nghan. Mwyn enw. Mi orffennwn ni gyda gair o weddi. O arglwydd diolch am y gymdogaeth hon, y gymuned yr ydym yn byw yn ni. Cadw un ardal sydd yn driw weithwerthoedd di, ac yn llawn pobl sy'n parchyd egwydd orion di. Boed i heddwch a chariad am y ddeiant fod yn eiriau cyfarwydd i drigolion y cwm yma. Yn ein bywyd bob dydd, ac yn ein ymwneud â'n gilydd. O ymddwyn yn lleol yn y modd Crisnogol yma, gobeithio gallwn ddylanwadu yn ehangach yn ein gwlad ac ar draws ein byd. Maddau ni fod gwledydd ein byd mor brysur yn ceisio ennill goruchafiaeth ar ei gilydd, fel ei bod yn anghofio neges Crist o gynorthwyo'r tlawd ar gwan. Maddau ni fod dyn yn gweld y gweithaf yn ei gydyn, ac mor barod yr ydym i gyd i ferniadu'n gilydd. Ie, ein gweddi yw dy fod yn gofalu, ond yn rhoi nerth i ni hefyd, fel dynion. Mwyn i ni chwarae yn rhan yn niogelwch a dedwyddwch ein byd, gan barchu y byd o'n cwmpas a pharchu'n gilydd. Gofynwn y cyfan oll, yn un o'r arglwydd Iesu Grist. Amen.